Гьанжеса нужеда цере рахъин буго Буйнакск шагьаралъул къокъа. Ассалам гӀалайкум, дир магӀарулал, мугӀрузул тӀабигӀат чорхолъа ичӀел, бачӀараб гьаб къоги талихӀаб кьеял, кьургӀан щулиял, иман батаял. МахӀачхъала шагьар, мун нижер чӀухӀи, киналго миллатал жанир рачараб. Мун нижер тахшагьар, мун нижер кунчӀи, киналго мацӀалги жаниб цӀунараб. Дагъистан, Дагъистан, дур кьурабазда, дурго цӀумаз дуре лъеларо ццин. Лъимер ганчӀидалъун дур магӀарулалъ магӀу тӀинкӀичӀого хьвагӀила хвалчен. Ва дир Каспиялъул карачелаби, кинаб мацӀ нужеца бугеб бицунеб? Цин гьороде биччан буго чурчулеб, гӀисинаб гьороде, ихдал хер гӀадин. Рагъда бер къалареб бахӀаразда гъорлъ, магӀарул ясалъе мисал тун чӀела, Россиялъул ВатӀан цӀунизе тӀаде босулеб куц бихьизабила. ТӀабал мацӀ бущунеб месед, дир кини, кинацаго гьорой рехулеб буго, гьеб мацӀалъ кинида ахӀулеб кучӀдул, дагьаб абадацин кӀочон тун буго, баю-баю бачун кини кӀинтӀизе. КӀодо магӀарул мацӀ кида кӀвачараб, гулаз пайдомида гаргадизе ккани, дагьададал кӀуди гӀурусалъайищ нехер миллаталъул тарих, гӀадатал? Гьеб мацӀ Сахлъи бугеги, дуниял. Къадирасул амраби дарсаги наслабазе ва амма кантӀичӀони, гӀадан Аллагь цӀунаги, гӀадинаб буго гӀадлу гӀалам бижарас кьураб. Ассаламу гӀалайкум, аваразул миллат, мацӀ! Салам нужеде, хӀурматиял гьавбал, гьудулзаби, кишацоял! ЛъикӀ щварал нуж исанаги Дагъистан Республикаялъул рахьдал мацӀалъул мугӀалимзабазул руцӀцӀеналде. Уркъараб саламгун, Хасавюрт шагьаралъул рахьдал мацӀалъул мугӀалимзабазул къокъа. Ассаламу гӀалайкум, хирияб миллат! МацӀалъе, цӀаралъе хилиплъи гьечӀеб. Ассаламу гӀалайкум, аваданаб халкъ! Ирсилазул салам босе, авар халкъ! Бакъалъул тӀугьдузул тӀокӀараб лъадал, тӀагӀамал пихъазул гӀазизаб ватӀан. МутӀгӀицӀго гьезго рокь бечедаб бугеб, бечедаб буго мун дурго халкъалда. ГӀадатаз, миллатаз, мацӀаз, кучӀдуца, рокьул биценаца, кьалул харбаца. Гьаб жо гӀадамазул гӀумрулъун буго, гӀумру гӀадамасе хирияб буго. Жакъасеб къоялъул къваригӀараб къисмат. Сайгъуди, дир вас, рокъов ищ вугев? Эбел, ниж рачӀана. Щай гьанже рокъой рачӀарай, эбел? Дарсал рукӀинчӀищ жакъа? Дарсалги рукӀана, дир вас. ЛъикӀ гьечӀого жакъа. ХӀал хисун буго. Мун квешлъунищ, эбел? ЛъикӀ гьечӀого, баргъун цӀараб хӀал буго хъалалда. Гьаб щиб дуца, Сайгъуди, миллиардазул рукъги рехизабун? Щиб балагьулеб мун вукӀарав гьанив? Диего къваригӀараб кагътал балагьулев вукӀана, эбел. Щиб кагътал дие къваригӀун ругел, Сайгъуди? Паспорт балагьулев вукӀана, эбел. Гьабаги щиб дуе? Хисизе заман щун бугелъулха. ГьечӀо, дир вас, жеги гӀезегӀан моцӀал руго дур 20 сон байзе. Заман щолеб балагьун тун хӀадурун тезун рукӀана, эбел. Сайгъуди, бице дида, дир вас, щиб бугеб паспорт? Эбел, гьадин йикӀана. Эбел. Щиб бокьараб дуе, Сайгъуди? Эбел, мун сабру гьабе, эбел. Дие рагъданзе бокьана. Щибила я? Щибила дуе цоги нухалъ абичӀо, Сайгъуди? Щиб дие бокьун бугеб? Сабру гьабе, эбел, сабру. Ине гьечӀо, Сайгъуди, мун. Дуда лъалищ дур эмен тӀагӀаралдаса 6 моцӀ буго, араб бакӀ лъачӀого, жеги ватулев гьечӀо. Мунги анаха, дица щиб гьабизе бугеб? Эбел, гӀодой чча, эбел. Ине ккола, эбел, мун рагъда. Эменги валагьизе, чӀаго ватичӀони, бетӀерги босизе. Эркенлъи бокьулеб, къварун холела. ЦӀия цо квер, цӀия цо квер, эбел хвар, нух битӀиялъе, ВатӀан хириясе хвел букӀунани, хабар лъикӀаб лъаги, дир берзул канлъи. Жакъасеб къоялъул къваридаб къисмат. Къойилго улбузе васал камулеб, камияб, ургъелаб, къваридаб къоял. Унго кинда ахир рагъуй батилеб? Чвана ункъиратил вас Сайгъуди. Жеги хабар гьечӀо русасулги. Гьев гуревги, Хасавюрт шагьаралдаса нижедаго цере школаздаги цӀаларал ва мугӀалимзабаз тарбияги лъайги кьурал гӀемерал васал ана рагъде. Руго гьабсагӀаталда рагъулелги, руго ругеб бакӀ лъаларого хабар къотӀаралги. Гьезда гьоркьоса 19 вас камуна нижее. ГӀабдуллагьил вас ХӀажиахӀмад, ГӀумарил вас МухӀаммад, Русланил вас Султан, Лабазанил вас Абубакр, МухӀаммад-ХӀабибил вас Шамил, Адилгерил вас ХӀажимурад, Шамилил вас Багъата, МухӀаммад-Апандил вас Камил, ГӀалил вас ГӀабдуразакъ, ГӀисал вас Бекхан, Ибрагьимжанил вас Артур, ТӀагьирил вас Камил, Мусарил вас Абушейх, Анварил вас Айдемир. РикӀкӀад улкаялда, Украиналда дандиял хӀинкъулеб къагӀидаялда, кӀвакӀалаб бахӀараз яхӀ гьабулеб куц мисаллъун хутӀила наслабазего. рокъой йигин, вачӀа, чӀа. ГьечӀо хвалеб буго, гьабат хвалеб буго жакъасеб. Ралел гӀарадаби, гъугъадулеб зоб, рагъде арав гьудул гьечӀо кӀочонев. Къоял, сахӀтал рикӀкӀун, духъ ялагьун чӀун, гьудул йигин рокъой, вачӀа мун чӀаго. Рагъде ине кколин борчун рачелгун, мун бодулъ лъугьана вахчун чӀечӀого. Дуца дие кьураб рагӀи кӀочонге, гьудул йигин рокъой, вачӀа мун чӀаго. БахӀарчияв эмен рагъда вугилан, нилъер лъимал руго дудаса чӀухӀун. Дуда жаниб рухӀ лъун, духъ ялагьун чӀун, гьудул йигин рокъой, вачӀа мун чӀаго. Лъала дида, гьудул, бер къапичӀого, тушманасде данде къеркьолев вукӀин, рекӀелъ мунги цӀунун, мацӀалда цӀаргун. Гьудул йигин рокъой, вачӀа мун чӀаго. Кьеги, Аллагь, дуца рекӀее иман, бихьараб хӀехьезе къуватго сабру. РоцӀаги хехго Украиналда, зобги, ракьги, рагъалъ лъурал ругъналги. Дур гьитӀинаб заризаназул рохьор гьаб бихьула рикӀкӀада Мадинаялда. Дур гьитӀинаб заризаназул рохьор гьаб бихьула рикӀкӀада Мадинаялда. Золода бикӀараб цӀар гьечӀониги, цӀалула СагӀудил гӀарабалъица. Золода бикӀараб цӀар гьечӀониги, цӀалула СагӀудил гӀарабалъица. Мунго вайщугев магӀарул имам, инсутӀалъиялъул тӀабгӀалъул бутӀа. ТӀаде вахун Шамил вачӀунанихъе, дунго вагьечӀилан дун гьанив вугев. ТӀаде вахун Шамил вачӀунанихъе, дунго вагьечӀилан дун гьанив вугев. Чанги гуро щвараб гелуб кӀала хвел, авуллъул цӀа хабаридал кьабал рукӀани. Каранда къараб хес кьурун бахъарав, дур тӀерхьунареб цӀва ахӀуго хӀалда. Каранда къараб хес кьурун бахъарав, дур тӀерхьунареб цӀва ахӀуго хӀалда. СагӀаталъ рагӀи кьолеб буго Хьаргаби районалъул къукъаялъе. кидагосеб рецц, чорхолъ иман бугел, рекӀелъ яхӀ бугел, миллаталъул цӀваби, сахлъи нужее. Сверана Алейхсана, Ассоциация ГӀурцӀаралдаса, гьеб нухда бачунеб ордерил бика, Фахру Шамиловна, баркала дуе. ПатӀимат ХӀамзатова, «Авараг калам». Аваразул калам гьелъул берцинлъи, гьеб берцин лъугӀулеб хазина гуро. Огь, дир магӀарул мацӀ, гьелъ бицун бай, гьеб дида. ТӀоцебесеб рагӀи дуца бицараб, тӀоцебе эбелалъула малъараб, гӀагараб магӀарул берцинаб калам, бице нужеца гьеб, дир магӀарулал. Сверухъ балагьидал дир ракӀ унтула, тӀагӀун унел гьечӀищ дир магӀарул мацӀ? ТӀоцеб хирияб халкъалъул ургъел гьабула, биххун унеб гьечӀищ гьазул гьоркьоблъи? Жидер мацӀ хисарав, гьев кӀочон тарав, гьев гуреве щолев хиянатав чи, гӀагараб ракьалъе жив хилиплъарас йичила гьавурай эбелги чилай. Бице, магӀарулал, бице авар мацӀ. Авар миллаталъул борхизе бецӀцӀад, цӀуне дурго ватӀан, цӀуне дурго цӀар, цӀа гӀадал умумуз нилъее тараб. мацӀалдаса, хӀайранго ахӀулев жиндирго мацӀалъ, хӀалихьат гурев чи тӀарикъат цӀидал. КӀеларищ вакъизе, ватӀан цӀунизе? Къудратас нилъее кьураб кӀода ракь. Ясбер гӀадин цӀуни налъи гуребищ? Бихьинчи чочани, гьеб рогьо буго. Рагъда щварасул цӀар гӀадабияб. Дир вас, нух битӀаги, рагъдаса нахъвуссаги. Дида ирга щвана ватӀан цӀунизе, цӀалуге ккогьунел. ГӀумру ватӀаналъе кьолел, дир росулчиязе цадахъ вахъине. Руго гьанир кьалда киналго вацал, миллат цӀехоларел цӀарал гурони, щивасул аслияб анищги хьулги, аскӀов вугев цӀуни, жиндирго рухӀ кьун. ЦӀорораб хӀарщулъе хъукъун вортарав, дун магӀаруласул гӀодоб тӀолеб би, бихьарал гӀурусаз тӀадеги ворхун, вацилан гьоркьов ккун гьавураб хвасар. Расги хӀинкъичӀого, къан гъуждунги ккун, гьел рагъул вацаца вачана нахъе. Дун холев чи вуго, дун жахӀалго те, дир биги чвахана, хъатурги хвана. Хвасар нужго гьаре, живго дунги те. Дуца бицунеб щиб, мун гӀадалгунищ? Бица кинан толеб, рехун вацас вац. ЧӀахъаги, чӀахъаги яхӀалъул хӀубал, хӀалхьидал рахъунел микъадал васал, салам дир рахъалъан, урхъараб вацал, цоцазе хӀажатал хӀалай ратулел. Рохел, рохел, гӀадамал, рагъ лъугӀана! Гьанже нужеда цере бахъин буго Гъуниб мухъалъул къокъа. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал! Борхатаб Гъунисан урхъараб саламгун, ниж Гъуниб мухъалъул талихӀаб хъизан, рохалида гӀахьаллъулел руго анкьабилеб авар мацӀалъул мугӀалимзабазул руцӀцӀеналда. ТӀоцебесеб иргаялда рачӀунел наслабазе гӀасрабаз нахъа тараб нилъер кӀудияб хӀалбихьи рагьулел мугӀалимзаби хӀисабалда, жакъа ВатӀан цӀунулезул кьерилъ ругел нилъер васазул, бахӀарзазул къисмат рагьулел церехъаби хӀисабалда, нижеца гьаб рохелгун щубазабулеб буго ВатӀаналъул вакилзабазул тема. Къабул гьаре. ГурхӀел рахӀму гьечӀеб гьаб кьогӀаб дуниял, такрарлъуге гьаб рагъ, гьеб бокьан гуро. КьвагьугӀе, речӀчӀуге, чӀваге, рагъуге, гьадинги гӀодулеб бугин гьаб дуниял. Огь, киб ахӀиги бан ахӀун рахъине, буго балагь бачӀун гьаб дуниялалда. Доб Украиналъул ракь, магӀарул васал, магӀи рецӀцӀулел васазул улбул. ГьадигӀан гӀатӀидаб гьаб дуниялалда щиб гӀоларогони рагъулел ругел? Огь, чӀвалел щай чагӀи, гъурулеб щай халкъ, лъиего гӀолареб гӀарац сабаблъун? Жеги гӀумруялъул магӀна бичӀчӀичӀел гӀолохъаби руго ракьалде щагьун, доллараз росарал чӀвадарухъабаз чӀвалел руго васал, мугӀрузул цӀумал. Жакъа Украиналда хӀалуцараб рагъ, метер нилъехъ щвани, щибдай гьабилеб? ГьечӀо имам Шамил Кавказ цӀунизе, хвалчадул чапиялъ тушман хӀинкъизе. ЦӀуне, Аллагь, дуца гьал гӀолохъаби, гӀагараб Россия, нилъер Дагъистан, дур цӀоб лъейги, Аллагь, гӀалимзабазда, гӀелму-дин бацӀцӀадал гьал муридазда. ПатӀиматилги хъизаналда ун рачӀунел руго цо васги кӀиго ясги. Гьезул вас Рамазанил анищал гӀемер рукӀана. Амма бусаде ккараб инсуе хъулухъги гьабун, кинабго рукъалъул ишги тӀаде босун, гьесул анищал хутӀана. ЦохӀо вугев васасдаса чӀухӀарай эбелги, яцалги, гӀагарлъиги, Рамазание абурай ясалъе сайигъат саламги босун, берхъаде къо цӀазе къватӀир рахъана. абулеб букӀараб. Нилъеда лъала, ГӀали росдалго багьаячи вуго. Росдал гӀадат-гӀамал, яхӀ-намусги гьесухъ лъидаса цӀикӀкӀараб буго. Гьесул вас Рамазан Унайзат, нужее квешаб куцалъ вукӀинаро. Гуреб, васлъунги вукӀина нужее нижер гьав Рамазан, нужер рацги хъухӀелъуге. Тухум кӀодолъеги, гӀагарлъи-гӀемерлъеги, талихӀаб, рохелаб гуреб къо гьаб рокъоб щвеги. Аллагьас кӀудияб дарамалдаса рохаги, баракатаб бугеб ригьин батаги нилъер гьаб. Гъория, Залина, ячӀе цоцие. Нижер Рамазаница жинцаго босараб баргъич базе дуего. Хехго, хехго, дир яс. Ай, гӀамал хӀалтӀизе рехарай, кинабго лъикӀабщинаб лъабулей ятиги, я Аллагь. Баркат-талихӀ бугай, гӀумру цадахъ тӀамие. ГӀагарлъи кӀудий. ЛъикӀабщинаб лъаги, цоцазда ричӀчӀарал ратаги, я Аллагь, нилъер бахӀарал. Гьале, Залина, дуе чемоданаб. 500 гъурущги буго дуе чемоданалъе, бокьараб босе, дир яс. Гьале мужникги дуе. Гьанже гьаб нилъер тархирги берцин гьабизе, биччаларищ цо берцинаб гьаракь? Гьабинищ нилъее? Гьанже нилъерго Рамазанги Залинаги журараб цо кӀуги гьабичӀого, кибго берцин букӀинаро. Гьаре цо биччай цо кӀугурмаха. сахлъи-хъе, бертин гьабизе хӀадурлъизе руго ниж. Нужги хӀадурлъеха. ТӀад рекъараб буго ниж. ХӀадурлъи гьабила, Аллагьас данде бихьеги нилъер гьабулебщинаб. Амин, амин, я Аллагь. Васасул рукъ. Бусада гьегарав эмен, кванида квалквадулей эбел, гьелъие кумек гьабулей яс. Ва тӀаде вачӀуна Рамазан. Ясал, хехго-хехго рахъа тӀаде, щиб-щибниги гьабизе ккола нилъеца. ЙорчӀами, хирияй эбел, щиб хӀал бугеб? ЙорчӀами, дир вас, квеш гьечӀо, руго гьанир рокъоса гӀемер, мунго кин вугев? Квеш гьечӀо дунги, лъикӀ вуго. ВачӀаха, дир вас, гӀодов чӀа, цо дица мун кваназавила, гьасад вакъунги ватула, вахъанги ватула нухдаса, гӀодов чӀа, дир дарман. ЧӀела, эбел. Эбел, дун авалалдаса ахиралде щвезегӀан кӀудияб ватӀанияб рагъда гӀахьаллъарав кӀудияв инсул ирсилав хӀисабалда, жакъа нилъер ватӀаналда бугеб хӀалги бичӀчӀун, Украиналде сапар бухьизехъин вуго. Дир ракӀ чӀола гьев бахӀарчияв инсул яс хӀисабалда, дуца барараб къагӀидаялъ дие нухги битӀинилан, дунги тӀовитӀилан. Вай, дир вас, Рамазан, дуца щиб бицунеб? Унтарав эмен щиб? Гьай, кӀиго яц щиб? Абурай яс щиб? Дица щиб гьабизе бугеб? Вай, беразул канлъи, дуда ракӀалде ккараб щиб? Вай, щибха гьанже гьабилеб? ВатӀан хириязул хвел букӀунарин абула. Дуе нух битӀегиха, дир вас. Аллагьас кинабго битӀа бищун ккун, нахъвуссине хъван батиги дир берзул канлъи. Амин, Аллагь. Баркала, эбел. Кинабго лъикӀ букӀина. Халат бахъичӀого, нилъеца гьелъие ахирги лъела. Сахлъиялда таги. Амин, амин, дир вас. Черхалъул эмен абурай яс тун, бусада унтарав инсул квер босун, кӀиялго яцалъе талихӀги гьарун, вахъана Рамазан Украиналде. Пикрабазда гӀодой чӀарай эбел. Украиналда рагъда вуго вас, хасаб рагъул тӀадкъай тӀубазабулев. ВатӀан цӀунулезул чӀеда вуго вас, цӀалда кьогӀал къоял нухда регӀулев. Макьу гьечӀей эбел, свак лъачӀей эбел, гьелгун магӀил бакӀлъи, огь, рекӀел бухӀи, кинабго къварилъи каранлъги бахчун, васасул хурхъего сардал тӀамулеб. Солдатасул эбел, дур пашманлъи щиб, гьелгун ургъелазул гьарзалъиго щиб? ГӀодой къулун дуца бацӀцӀунеб магӀу, бачӀинчӀебищ кагъат дур Рамазание? Къваридал пикрабаз асирги гьаюн, гьаюгьин ПатӀимат иццухъе щуна. ЦӀорораб бацӀцӀадаб къулгӀалухъа лъим, цӀамхӀалаб магӀугун жубалеб замзам. Ассаламу гӀалайкум, хирияй эбел, йокьулей, хӀеренай, хӀалимай эбел. Дуниялалдаго бищунго лъикӀай, дие гӀумру кьурай, мун дир хазина. Дун Запорожалъул фронталда вуго. цӀакъ лъикӀго вуго дун, ургъел гьабуге, кваназе, гьекъезе ретӀине буго, къваригӀараб тараб щибниги гьечӀо. Гьалеха гӀагараб ватӀан цӀунизе, улкаялда къо ккун къватӀив вахъине, дун диего бокьун СВО-ялда, эбелаб ракь бокьун бухьана сапар. Дир рухӀ лъугӀизегӀан цадахъ ругелгун, ВатӀаналъе гӀоло гӀумру бичила, Аллагьасул къуват, Бичасул къотӀи чӀаго хутӀана, щвелаган рокъов. ТӀолго Западалъго Россиялдехун квешаб бер балагьи ал нацистазул. Гьазул низам хвейги, гьазул цӀекӀлъиги, тӀекъаб нухда лъураб гьазул галиги. Унго тушманасул рухӀ лъугӀизегӀан ниж рагъизе руго, ниж къуркьиларо, гьаб нилъер ракьалда тушманас гьетӀе ниж чӀаго рукӀаго лъезе теларо. Унго бахӀарчиял умумул гӀураб, дозул наслабазул наслу ккола нилъ. Гьединлъидал, эбел, воре, чучуге, чияда хӀал лъазе кинго биччаге. Эбел, салам бице, жемун къвалги бан, дир унтун бусада вугев инсуда, кӀияйго яцалда, росу-ракьалда лъикӀ хутӀаги, эбел, воре, къвакӀун чӀа. Вай, эбелалъул дарман, дир хирияв вас. Вай, ана аксира дур рокъор ругезеги цӀализе, баркала, яц, дуе, баркала. Эбелалъ васасул табат гьецӀалун, угьун биччан тана бухӀараб хӀухьел. Дир берзул канлъи, Рамазанилан баана кагътида бацӀцӀун нагӀуго. Гьоркьоб заман ана, моцӀал сверана, къотӀун ана хабар дов солдатасул. ВатӀаналъе гӀоло рухӀ бичаразул бахӀарчиязда гъоркь хутӀана гьеб цӀар. Васас эбелалъухъ битӀараб ругьел, васас эбелалъе угьараб хӀухьел, васасул килщаца хъварал хӀурупал ахирисеб накъиш бабал ккаралда. Гьев чӀаго ватила, хьул лъурай эбел, хьулазда хутӀана кодоб кагъатгун. Ахиралда гьесул букӀараб кӀалъай гӀумруялъ хутӀила гьелъул рекӀелъ. СВО-ялде заман балелде, Рамазанил инсуе къадарги щвана. Къоял, моцӀалги ун лъагӀел инелде, солдатасул хабар чӀварун бачӀана. Вай, эбелалъул дарман, дир цохӀого вугев вас. Вай, эбелалъул берзул канлъи, вай, эбелалъул рухӀ. Васас хъвараб кагъат кӀодойги гьабун, рукъалъул къадада дализабуна. Меседал, орденал карандарараб эбелалда кодоб хутӀана сурат. О, васасул болг, васасул улбу, киналго дур гӀадал ругодай нужги, нужелъ бугеб яхӀги, жан-къуватги дие кьун гьечӀедай БетӀергьанасги. ЦохӀо дир вас камурав гуро, рекӀел загӀиплъиялъ чарахун йиго. Чанги дун гӀадинай эбелги йиго, амма дун бищунго яхӀ гьечӀей ккана. Васал гьаруразда бахиллъиларо, рохел дагьаб гьезул ургъелаздаса. Вас гьечӀей эбелги гьей эбел гуро, гьелда эбелалъул бухӀи лъаларо. Абуна заман ккизун, унти нахъ руссунилан, улбузул каран лъурал рукӀуналде сахлъулилан. РукӀназе устар руго, унтуе дару буго, эбелалъе вас хисизе рес гьечӀо. Жал арал магӀарул васал, мугӀрул тун къокъарал кьавул бахӀарзал, нижер гӀумру кьурал, нижер ракӀцоял, нижеда кидаго чӀухӀилан. Цебе ахӀулеб буго ЛъаратӀа районалъул «Къокъа». Ва ахаги Расул, чӀахъаги магӀаруллъи. Лъица щиб бицаниги Расул хисуларо, хисизе ресги гьечӀо. Баркала магӀарулазе, гьанже, гьудулзаби, жакъасеб къоялъ СВО абун пука гӀуси буго. Киназдаго бичӀчӀула жаниса, къватӀиса, кинабго букӀине кколеб хӀал гьечӀоги. Кинаб батаниги бихьиназда тӀадаб буго ВатӀан цӀунизе. Жакъа букӀа, метер букӀа, кида дунго гӀуси кканиги, руччаби цӀунизе Аллагьас тӀокӀаб батӀияб кьун гьечӀо, ниж руго нужее кьурал къолдаби нуж цӀунизе. Гьединлъидал цо рагъде хурхарабги абила, рагъда эмен чӀварав чӀухӀун хьвадив вас, гьесул нахъе тараб цӀар гӀела дуе. Дуниял гьабулел гьаниргоги тун, ВатӀаналъе гӀоло гӀумру кьун арав. Гьесда гӀайибал чӀван гаргадулезда, гула хер лъалищан цо суалги кье, кьурараб гулица аби бугелъул, лъикӀав чи бищунин гӀужиейилан. ГӀажалалъ вас арав инсуе сабру, чучуги ккараб къо къаркъалда хӀехье. Чабхилъе аниги эбелаб ВатӀан цӀунун рухӀ кьуразе хвел букӀунаро. КӀудияб баркала бараб гьаб борхун, хвалде данде унел гӀолохъабазе нагӀанадул гъуни гӀилаби ратун, кидаго сихӀирго цӀодорлъаразе. Баркала. Гьанже бокьун буго кечӀ рикӀкӀине цее ахӀизе, ЛъаратӀаса гьаниб щвезегӀан жийго-жийго ячӀарав мугӀалим йиго ай, нижер доб нухалги лъикӀал гьечӀо, хал цӀалалги рана, гӀисинихъе жо бицинаро, алцоял кир ара, кир ккара лъаларо, хадур ратар мехалъ нижеца жо лъазабила. Гьай, цохӀо яс ячӀана, гьениса ячӀарай. РакӀ-ракӀалъ чӀвай хъахъа, хадусалги ячӀа, гьатун гъира букӀине. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Салам буго нужее Урхъа ЛъаратӀа районалъул жамагӀаталъул рахъалдаса. Баркала кьезе бокьун буго Баху Шамиловалъе гьаб гӀуцӀен, гьаб авар мацӀалъе тӀунчӀун, гьаб цӀуниялъе, гьаб кутакалда хӀаракат бахъиялъе. ЦӀуне магӀарул мацӀ. МагӀарулал ратани, магӀарул мацӀалъ тӀатай, кӀодо гьабе ургьибго эбелалъул рахьдал мацӀ. ЦӀакъго мекъаб жо гьечӀищ? ЦӀакъго мекъаб жо гьечӀищ магӀаруласул рокъоб, нилъер мацӀ жибго тун, чияр мацӀалда кӀалъай? МагӀарул мацӀ лъалареб лъимал жаниб ругеб рукъ мискинаблъун бихьула дида дир магӀарулал. Чияр мацӀалъ гурони лъимада кӀалъаларев, кинав магӀарулав чи кколев гьединав эмен? ГӀурусаб хӀажатабин рахьдалалъе кӀвар кьечӀей, кинаб цӀар гӀаги лъелеб гьединай эбелалда? МагӀарулазул гӀуцӀенги, гьале гьаб цолъиги гӀуцӀарал нилъер магӀарулазе кӀудияб баркала буго. Аллагьас жеги-жеги хадур-хадур гьадин данделъизе хъван батаги. Гьанже нижее бокьун букӀана гьаб соналъ, нижер кутакалда гӀуцӀиги букӀана, къокъаги букӀана, хадусеб соналъ нуж ЛъаратӀе ахӀине абун, хиялалда рукӀана ниж, данде ккечӀо. Хадусеб соналъ берцинаб куцалъ хӀадурлъизеги хӀадурлъун, иншалла рахӀман, лъебелазул ккола, лъебелазул къаде данделъила. Баркала. Исана нижер дора дагьал цӀаялги рукӀана, гьел лъебелазул рохьал, Самуралъул рохьалги, магӀарулазул гьурул абизе бегьула, Дагъистаналъул гьурул. Гьениб цӀаялги рукӀун, гьедин ккана гьеб. Гьанже цоги миллаталда рукӀа-рахъиналда хурхараб цоги кӀиго куплетги рикӀкӀина нужее, нижер гӀемер рачӀин кколел рукӀар чагӀи рачӀун, дагьал ругелъидал. Нижеца рекъере щвезабун бачине буго. Айзана, цо кӀиго кочӀол мухъ дуца гьазин кочӀол цӀализе. ЧӀванахъа! Дие рокьуларо. Дун ВатӀаналъул яс, дун мугӀрузул яс, мугӀрузул яхӀалъул, махӀалъул гӀадан. Адаб-хӀурмат бугей, намус бацӀцӀадай, дидулъ магӀарул мацӀ бессарай гӀадан. Дир ВатӀан бокьула, мугӀрул бокьула, мугӀрул росулъ гӀураб гӀалам бокьула, умумул рокьула, росу бокьула, росдал гӀадат-гӀамал. хӀурмат бокьула, гьоболлъи бокьула, вацлъи бокьула. Гурмен дур ракӀилъ чахъдокӀаз гьечӀел, бухари тӀагьазул къимат лъаларел, рахьдал мацӀ лъаларел, гӀадат кӀочарал, дие рокьуларо ВатӀан рихарал. Баркалла, баркалла, гьудулзаби. Гьанже миллат тарихалда хурхараб, дуниялалда лъилгоги буго адабият мацӀ, Аллагьас киназего насибаб тун ракьалда. Гьелъул рахъалъ Дагъистан бищун бечедаб буго, Бичасул гьел рахӀматал бищун гӀемерал руго, гӀемерал миллатазул бечедаб тарихалъул тамашаяб берцинаб бокьулеб нижер ВатӀан, тӀогьал гӀазулал мугӀрул, магӀарда далун тӀамур. ТӀаде кӀудиябщинал кӀанцӀун рахъунеб гӀадат, гӀисиназда малъулеб, чӀахӀияхъ гӀинтӀамулеб, тӀолабго адабият умумуз нахъе тараб ирсалъе цоцахъе кьун щвана гьеб нилъехъеги, щиваса тӀадаб буго тӀалаб гьабун цӀунизе. ЦӀваби гӀемерал руго гӀагараб дир ракьалда кьер-кьерал ва хӀикматал цоцахъ гъунтун ккечӀолел, кинабниги сунге нуж, Дагъистаналъул зодихъ, адабиятгун тарих нижее цӀунарал цӀваби. Баркалла. Абал бокьун нужер ракӀалде щвезабизе, гьадин магӀарул мацӀги бицуни, ниж кинал магӀарулал рукӀа букӀани, нижерго мацӀги бугел чагӀи руго ниж лъаратӀисе. ЦохӀо литературный мацӀалъ кӀалъалел чагӀаца гъо мацӀалъ адаб гьабулеб мехалъ ниж риххун хутӀула, битӀараб бицани. Гьанже нужеца хъатги чӀван, жакъасеб къоялъ лъеберазул кечӀги кьурдиги кидаго букӀана. Дагъистаналъул хъвадарухъан ГӀали-ХӀажи МухӀаммадов. Къокъаялъул рахъалдаса цо музыкальныйги салам бокьизе нужее ахӀизе буго. ЛъаратӀа район абураб рагӀабазул автор Гьавас, ахӀулевги Гьавас. ЛъугьинчӀого ниж нахъе ани, нужер мекъи бихьила, хӀинкъиги буго, эрцци. Биччанте цо, МухӀаммад, щобил бакӀа.